na malkia ambaye anachaguliwa na sultani ni dada ambaye anacheza wa mwisho hapa. Dada, utapita huku mbele. Watu wote wakuone malkia. Tusikieni. Ndio. Bo. Najua ya kwamba kila mmoja alikuwa na lazima akuwe malkia wa kijiji. Na siwezi kuchagula wafie wote wa kijiji nzima. Napasha kuwa na mke mmoja. Ndio maana niliona kwa macho yangu huyu dada anapendeza kuwa mke wangu. Ndio maana nimewatambulisha kusema kuanzia leo huyu dada anakuwa malkia wa kijiji hiki. Sasa sitamsemea kwa sababu iko na kinywa yake. Ataongea. Kijiji tusikieni. Tusikieni. Bo, nyie ndiye mulinipa utawala hii. Kwa sasa sultani amepata mke ambaye roho yake imependezwa nayo. Sasa kwa leo huyu dada atakuwa kama malkia wa kijiji hiki. Tunasikiana? Ndio. Sasa hakuna mingi ya kusema. Ya leo imeishia hapa. Uanze kumheshimia kama malkia wako. Tunasikiana? Ndio. Mpaka mwisho ba master tutatoka. Mama, mimi wasikia jini ile kitu shika jini. Sasa ni lo. Tuachane baada ya kukunya pombe mwanani. Wetu msawa kwanza. Ba toke ba mai. Tupugusho pale. Mama, sema mkanya njoo. Ndio mai, kuditapa shikwa mimi.
Una ulema hiyo. Sio tu kucheza ndio yetu. Unasabu jike mbali hapa mwingine kwa hapa. Ndio hapa sio kucheza ndio yetu. Eko pande. Mama Samara mupe. Eko pande kwa moya hii. Siku moja Sasa baba, kuna nini? Badi. Hebu zungine. Huyu Badi anapenda bongo. Nini nakuleta hapa? Toka. Nini nakuleta? Sasa kuna nini baba? shamba tu. Mimi siona mtu mwongo za Badi huyu. Unasema nini? Mfalme. Huyu hana ya kusema. Simama toka. Askari. Muache. Mkamate huyo mkoshe. Huyu mtu anakuwaka pia mtu wa lazima katika kijiji kwa sababu mimi naonaka analetaka mahabari mingi sana. Huyu ni mwongo mfalme, mwongo huyu. Badi ni mwongo sana. Alishajulikana. Habari gani ya mpya? Kapalata. Sultan. Bani aende nje. Naambia Badi ni mwongo, mtoshe aende nje. Mfalme, nina sauti mfalme. Acha aende nje. Chawe unaoa wa mukoma, chekero mama wa mukoma, chekero mama wa mukoma. Ino kya kibana kya kulokela muzumu zoga tumuseke. Ya. Chekero mama wa mukoma, chekero mama wa mukoma, chekero mama wa mukoma. Chekero mama wa mukoma, chekero mama wa mukoma. Chekero mama wa mukoma, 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 chekero mama. Mfumu. Saa ya asubuhi kuko nini? Misimu imekasirika sana. Misimu imepata shida. Kwa nini hamtoi kafara? Mfalme, tajendeleze na we. Twani na utoe kafara. Tangu babako alikufa, au utoe kafara. Babako alikuwa akitoa kafara, lakini wewe utoe kafara. Juu ya nini? Babako alikuwa anatoa kafara Adamu. Na wewe inabidi utoe kafara Adamu. Toa kafara. Au toa kafara njiwa.